Nagtatarip noong dagiti transport sector iti Baguio City nga disnudo nagbawas iti singer iti minimum a plete. Rason iti daytoy kinalap ni Christine Bornolla-Sabaway. Epektibo itang aldaw ti temporary fare adjustment kadagiti para pasahero a jeep iti Baguio City. Iti naangay a taripnong ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board ken transport sector na pagnunumuan a makisayan iti 1 peso ti pasahi kadagiti jeepney. Sigun iti President ti Jeepney Group United Cordillera Transport Federation, temporaryo nga agbalin a 15 pesos ti pasahi para iti regular ken 12 pesos met para kadagiti seniors, PWDs, student ken short trip. Nag-discuss kami regarding sa fare adjustment natin. So yung first 4 kilometer is naging 15 na. Kasi dati 16 and 15 na ngayon sa mga regular. And then sa mga senior student and PWDs nasa 12 pesos na. And yung succeeding kilometer natin is as is pa rin. Yung kung ano yung nasa fare matrix, yun din pa rin po. Iti bakakeng route, dumanon iti plete ita iti 13 pesos para iti vulnerable sector. 16 pesos met iti regular, ken adamot ti pasahi a dumanon iti 15, 18 ken 19 pesos. Depende iti papanan dagiti pasahero. Sigun kini Manong Wilfredo maawatan damet ti panagkisay ti pasahi gaputa adamoten ti bumabaan ti presyo ti krudo. Kinunana nga uray kaskasano, adamot ti maiyawid dagitoy ken no agtultuloy ti panagbabati presyo ti krudo, isubli damet ti sigud a pasahi. Pri adamot kan ti kuata siyempre rumar dagiti ubi nga giskila kami na. May bridi danto nga rumar siyempre kasapulan iti allowance damet. Kadagiti met sana sumurot iti temporary fare adjustment, mabalin nga ireklamo iti opisina ti nasao a federasyon. Pag may complaint na hindi sila susunod sa fare adjustment, then i-complain nyo dito sa office namin, then a-actionan namin. Iimbestigahan natin and then recommend natin for sa DOTR. Padaanan ti makunati LTFRB iti daytoy nga aksyon dagiti transport sector iti lokalidad. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.